أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьахийна хила долуш долу и ийман декъош уьш билгалдохуш дара вай. БуьрхӀитталгӀа дакъа ду, элира вай, АллахӀ Дела хьехавар, АллахӀ Дела хьехош хьо хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ХӀай ийман диллина нах, бохуш сийлахь волчу АллахӀ Дала вайх кхойкху. ХӀай ийман диллина нах, ша дуккха хьехавелашний, дена юьхьигчу а, дена чекхйинчу а шен тесбихьаш даккхалашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь МуӀаз, Джабал кӀант МуӀазе элира: «ХӀай МуӀаз, валлахӀи, Дела вар дукха ма веза шена хьо», аьлла. Ма доккха дозалла ду-кх иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хьо дукха ма веза бахар. «ХӀай МуӀаз, дукха веза шена хьо», аьлла, цул тӀаьхьа элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай МуӀаз, хӀай МуӀаз, ша весет до хьоьга. Ша весет до хьоьга, ахь фард ламаз динчул тӀаьхьа хӀара аларх цкъа ма дитталахьний: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ХӀора ламаз дина ваьллачу хенахь и олуш хилалахьний», аьлла, МуӀазе весет дира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга дина хила долуш ду весет а, бусалба вежарий, а, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга а дина-кх иза. اللهم, сийлахь волу АллахӀ Дела, أعني على ذكرك, хьо хьехаварехь а, وشكرك, хьайна шукур дарехь а, وحسن عبادتك, хьайна хаза хин долуш долу Ӏибадат дарехь суна тавфикъ ло ахь, цу тӀехь сан ка далийтахь, цу тӀехь суна гӀо де ахь, бохург ду иза. Цундела Делан Элчан весет ду иза, и доӀа хӀораммо лело деза вай. Иштта Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سبق المفردون», муфарридунаш хьалхе яьккхи аьлла. ТӀаккха уллехь болчу сахьабаша хаьттира Делан Элчане: «Муфарридунаш муьлхаш бу бийцахьа шайга», аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الذاكرون الله كثيرا والذاكرات». И хьалхе яьккхина ша буьйцуш хила болуш болу и муфарридунаш уьш дер бу а, дуккха Дела хьехош хила болуш болу тегарий а, зударий а ма бу уьш аьлла. Иштта Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира МуӀаза, хаьттира иза юха а: «أي الأعمال أحب إلى الله؟» Делан Элча, оцу АллахӀ Далла, оцу Ӏамал-Ӏибадатах уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат муьлхарг ду дийцахьа шега аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله». Хьайн валлалц Дела хьехавар ду-кх, хьо лечу хенахь АллахӀ Деле хьехош хьо валар ду-кх уггар деза, АллахӀ Далла уггар дукха дезаш Ӏибадат ду хьуна иза, МуӀаз, аьлла. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьехаварехь дуккха а салаваташ дахкар, астагӀфируллахӀ бахар дуккха а ду, амма царна юкъахь къаьстина уггар деза хила долуш долниг вайн билгалдоккхуш: «أفضل الذكر لا إله إلا الله». Дела хьехаварехь уггар деза зикар иза ла илахӀа иллаллахӀ ду шуна. Иштта кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة». Ша дуьнен чуьра дӀаволчу хенахь, шен тӀаьххьара дош ла илахӀа иллаллахӀ аьлларг хилларг мила валахь а, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен чу гӀур ма ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза дойла вайн, бусалба вежарий, и АллахӀ Дела хьехаварехь. Вай элира, дӀадахана хила долуш долу хӀуттамангахь Дела хьехаварехь долуш долу гӀиллакхаш а, эцу Дела хьехаварехь болуш болу пайданаш буьйцур бу аьлла. И Дела хьехаваре шен гӀиллакхаш ду-кх, цара хьалхарниг хӀун ду аьлча, «الوضوء قبل الذكر», Дела хьехаво хьо волавалале хьалха ахь ламаз эцар ду-кх. Хаттаб кӀант Ӏумарс, Дела реза хила, олуш хилла-кх: «إن الوضوء الصالح يطرد عنك الشيطان». Ахь эца ма-дезза эцна хила долуш долу ламаз, ахь ламаз эцчи, иза ламаз эцаро иблис хьох къахкадо хьуна аьлла. Иштта «الجلوس باتجاه القبلة», къилба агӀонгахьа хьо верзар ду хьуна Дела хьехавочу хенахь, «ساكنا خاشعا متواضعا», темаме хилла а волуш, АллахӀ Далла хьалха хьаставелла а, кхеравелла а волуш, «استعدادا لمناجاة الله عز وجل», кечам беш, АллахӀ Делаца къамеле вала. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела хьехо охьахиъна волуш волу стаг, и АллахӀ Делаца къамел деш лоруш волу дела. Иштта إرادة وجه الله تعالى بذكره, цуьнан гӀиллакхашех, Дела хьехор гӀиллакхашех ду хьуна, ахь Дела хьехочу хенахь, баккъала АллахӀ Дела реза вахийташ хьо хилар, АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш хьо хилар, оцу АллахӀ Дала ша хьехаво аьлла хила долуш, хьехаве аьлла хила долуш долу Делан омра кхочушдеш, оцу нийятца хьо хиларе, دون مراءاة الناس, нахана ахь иштта хьехаво, Дела дукха хьехаво бохуш, рияъанна а доцуш, и царна нахана моттаргӀанна а доцуш, цӀена АллахӀ Дела реза вархьама, АллахӀ Дела реза а вина, АллахӀ Делан омра кхочушдархьама и нийят хьан хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ву-кх вай дегнашкахь долуш долу вай нийяташ хууш ву иза. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله, Мухьаммад, ахь дӀаалалахьний, цара шайн дегнашкахь дерг хьулдичи а, гучудаьккхичи а цхьатерра хууш ву хьуна ша, алалахьний. Делан элча аравелира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш тӀевеара иза. Асхьабаш бара хаза го а биллина, охьа а хевшина, вовшах Деле а хьехош, Далла хастамаш а беш хевшина Ӏаш бара уьш. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أجلسكم؟» Шу иштта хаза охьахевшина ма ду шу, шу охьахевшинарг хӀун ду те аьлла, хаьттича, вукхара элира: «ХӀай Делан элча, шаьш Дела хьехош охьахевшина ду-кх, Далла хастамаш беш ду шаьш, хӀокху ислам, хӀокху хаза хила долуш долу дине шаьш нисдарна, иштта хьуна тӀаьхьа а хӀиттина, хӀокху дозалле тхо кхачарна Далла хастамаш беш ду-кх шаьш», аьлча, Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما أجلسكم إلا ذاك». И боху боцург кхин цхьа а нийят дуй шу, и Далла хастамаш барий, Далла шукур дар доцург кхин нийят долуш хевшина ма дац шу, дуй аьлла хаьттира Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукхара элира: «Делан элча, оцу балхана хевшина ду-кх шаьш», аьлла. ТӀаккха Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик деанера шега. Цо элира-кх: «أن الله عز وجل يباهي بكم الملائكة». ХӀинца шу хевшина Ӏаш хила долуш долу, шу а, сийлахь волуш волу АллахӀ Дела шуьца малайкашна хьалха дозалла деш ма ву аьлла, и хаам бохьуш Жабраил-малик ма деанера шега. Цундела тӀе а веана ша, цундела дӀа а хоуьйту ша аьлла. Цундела Дела хьехош хила болуш болу нах, уьш АллахӀ Далла чӀогӀа дукха безаш бу-кх уьш. И Дела хьехош хила болуш болу нахаца, оцу малайкашна хьалха уьш хьестош, сийлахь волчу АллахӀ Дела цаьрца дозалла деш хуьлу-кх. Иштта оцу гӀиллакхашех ду-кх: الابتداء بتطهير النفس بالاستغفار والتوبة من جميع الذنوب. Дела хьехо охьахуучу хенахь хаза дохко валар, хьайн дог ахь цӀандар, Деле хьайн гечдар дехна, иштта хьо дӀаволавалар а. Иштта цу гӀиллакхашех ду хьуна, хьайна там болуш хила йолуш йолу хан ахь билгалъяккхар АллахӀ Дела хьехочу хенахь. Иштта хан ю иза, хьо кхиболу белхашех паргӀат а хир волуш, маьрша а хир волуш, хьо хьоья а хир волуш. Иштта ялхалгӀа гӀиллакхашех ду хьуна استحضار عظمة الله جل وعلا, сийлахь, веза хила волуш АллахӀ Дела, айхьа хьехорг мила ву хиъ, и сийлахь вуй хиъ, хьо кхоьллинарг и вуй хиъ, хьайна делла хила долуш долу дерриге ниӀматаш делларг и вуй хиъ, кхана долуш къематдийнахь цунна хьалха нисвала хьесапана дӀахӀоттор хиларе, цуьнан къинхетамца бен хьо ялсаманчу гӀург ца хилар бохуш, и ша дерриге а оцу ойланца а волуш ахь Дела хьехор ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون», баккъала а, и ийман диллина хила болуш болу нах, уьш муьлш бу аьлла, церан сипаташ охьадуьйцучу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم». Уьш бу-кх уьш, АллахӀ Дела аьлчи, АллахӀ Делан цӀе яьккхичи а, шайн дегнаш кхералуш берш бу-кх уьш. Иштта оцу гӀиллакхашка догӀуш ду-кх хьо велхар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь, ворхӀ кхана долуш къематдийнахь Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву аьлча, юкъахь багарбинчарах ву-кх: «ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه». И къонах аьлла, ша а волуш АллахӀ Деле а хьехош, шен бӀаьрг билгӀаниг ву иза аьлла. БархӀалгӀа гӀиллакх ду хьуна مطالبة النفس بثمرات الذكر, хьайн дегӀе Дела хьо хьехийна ваьллачу хенахь, оцу Дела хьехорехь хьуна хила безаш хила болуш болу пайданаш хьайн дегӀера ахь хьабехар. Иза хӀун ду аьлча, Дела хьехийна ваьллачул тӀаьхьа мелла а хьайгара ледарло ца йолуьйтуш, мелла а эрна долуш долу къамел хьайн маттаца ца деш, иштта мелла а дӀаваха хьажар, иза цуьнан пайданашех пайда а бу иза. Дела хьехоран пайданаш дукха бу, бусалба вежарий. Дела хьехорех болуш болу пайданаш дукха бу, делахь цхьадерш билгалдохур ду вай. Уггар хьалха и хӀун ду аьлча, цхьа пайда бен ца хилча, кхин хӀумма а леха а ца оьшуш, боккха пайда бу хӀара. Сийлахь волу АллахӀ Дела реза хуьлу-кх цунна. Сийлахь волу АллахӀ Дела шена реза хиларел доккха хӀума хӀун ду те? ШолгӀаниг, يطرد الشيطان, и иблис, и шайтӀанаш, уьш къаьста цунах, уьш гена довлу цунах. Иштта يزيل الهم والغم, сингаттамеций, балийций волуш волу стаг АллахӀ Дела хьехош хилча иза, паргӀат волу иза, и баланаш, сингаттамаш дӀа а болу цуьнгара. ينور القلب والوجه, юьхь нуьре йо цо, дог цӀандо цо, и Дела хьехаваро. يجلب الرزق, иштта АллахӀ Дела хьехавар, АллахӀ Деле гечдар дехаро а рицкъ тӀе доуьйту цунна. يورث محبة الله عز وجل, иштта хьуна ахь Дела хьехаварца а, АллахӀ Дела хьуна везарехь хьо са а воккху иза Дела хьехаваро. أنه سبب اشتغال اللسان عن الغيبة والنميمة والكذب والفحش في الكلام. Дела хьехаварехь болуш болу пайданашех пайда бу хьуна, ахь хьайн мотт Дела хьехаварца а, хьовзийнехь а, ахь мукъа ца битарца, гӀийбатах а, мотт эладитанах а, харц долчух, ирча олуш хила долуш долчу дешнах а хьайн мотт Ӏалаш бо ахьа. Делан гергарчу наха олуш хилла-кх: «من عود لسانه ذكر الله», мила валахь а, шен мотт Дела хьехаваре маза бинарг мила валахь, «صان لسانه من الباطل واللغو», эцна цо Ӏалаш бир бу-кх шен мотт а, Дела реза воцуш хила долуш долу массо а эрна долуш долчу къамелах а. Иштта цуьнан пайданашех ду хьуна: «أنه يؤمن العبد من الحسرة يوم القيامة». Кхана догӀучу къематденахь а, дукхах болуш болу нах гӀайгӀане хиллачу хенахь, балане хиллачу хенахь а, оцу баланах а, гӀайгӀанах а хьалхавер ву-кх дуьнен чохь а дуккха а Дела хьехош хила волуш волу стаг, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «ما عمل آدمي عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله». Цхьана а лайно Ӏибадат дина ма дац хьуна, шелла а чӀогӀа жоьжахатех кӀелхьарваккхур волуш долу, и АллахӀ Дела хьехавар елла а. Дела хьехош хила болуш болу нах а, иза ша жоьжахатех кӀелхьарбевлла болуш бу-кх АллахӀ Делан пурбанца. «يكون يوم القيامة تحت ظل عرش الرحمن», и хир ву кхана догӀучу къематденахь а, малх тӀе а балийна, бӀаьрзбеллачу хенахь, нах бохбеллачу хенахь а, иза малхо багочу боттучу хенахь а, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву-кх иза, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, вукху дийцина долуш хьадисангахь вайна билгал ма-даккхара. «إنه يقرب العبد من الله عز وجل», баккъала а Дела хьехавар ву а, и лай Далла кхин герга во цо иза. «فعلى قدر ذكر الله عز وجل يكون قربه منه». И АллахӀ Дела хьехаварца бараме хьаьжна, АллахӀ Дела герга хир ву-кх иза. Иштта АллахӀ Дела хьехаваре гӀопал хиларе хьаьжна, АллахӀ Далла гене волу-кх, бусалба вежарий. АллахӀ Дела хьехаво веза вай, Дела реза воцуш хила долуш долу къамелаш Ӏаддита деза вай, нехан сакхталлаш Ӏаддита еза вай, мотт, гӀийбат, эладитанаш Ӏаддита деза вай. Вай дийца а дийцира, эрна долуш долу къамел а, и Ӏаддитар а, иза а, ийман дина хила волуш волуш, цуьнан ийман декъошах цхьа дакъа ду аьлла, хӀунда аьлча бусалба стаг цкъа а хир вац, бусалба вежарий, бусалба стаг, АллахӀ Дела везаш хила волуш волу стаг хир вац шуна, шен бусалба вешин жижиг дууш, цуьнан тӀехь вониг ала гӀерташ, цуьнан сакхташ гучуяха гӀерташ. Муххале а бусалба стаг хир ву хьуна, шен бусалба вешегара даьлла хила долуш долу сакхталла, и хьулдеш хир ву хьуна иза. Нахах хьулдина а ца Ӏаш, шена а дицдеш хир ву хьуна иза, гучудаккхар-м хьехор дац. Бусалба вежарий, «إنما المؤمنون إخوة», боху сийлахь волу АллахӀ Дала, баккъала ийман дина хила болуш болу нах, уьш вежарий бу боху, ткъа вежарий уьш муха хила беза аьлча, вовшех бакъаш Ӏалаш беш, вовшех цӀе Ӏалаш еш, вовшех сий Ӏалаш деш хила деза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.